Ama ina talifusö ba khö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso, da tafa'anö dödö ba wamondrongo taroma li Lowalangi. Ya irorogö dödömi awö gera'erami fa'ohahau dödö andrö khö Lowalangi, sabölö moroi ba gera'era niha fefu ba khö Keriso Yesu. Yaduhu. Taroma li Lowalangi ni'angerönusida ma'ökhö andre, tebaso moroi ba zura 2 Moze, faza 16, ngawua si 2 irugi zi 8, imane taroma li Lowalangi. Ba kumökökökö ndraono Gizera'eli fefu khö ndra Moze A'aroni ba danö si mate andrö. Lamane khöra iraono Gizera'eli, "Ena'ö na mate mege ndra'aga ba danga Yehowa ba danö Miserai, me dumadaoga ba ngai mbowua ndriwo khöma, ba me abusoga kue, ba no mi'ohega ba danö si mate andre, ba wame'e mate olofo ndraono Gizera'eli fefu." Ba imane Yehowa khö Moze, "Lau, da ube'e atoru moroi ba mbanua si yaŵa kue. Amaedola daŵa deu, ba hakha möi ira, akha la'erogö ma'ökhö wangozaragö soguna khöra ma'ökhö. Ba da'ö dania utandraigö ira, na edöna la'o'ö nifakhoigu ba na lö'ö." Ba na la'asiwai nihalöra ba luo wangöhöna, ba no mendrua fa'oya ni'ozaragöra na luo bö'ö. Ba lamane ba ndraono Gizera'eli fefu ira Moze A'aroni, "Owi dania ba aboto ba dödömi wa no Yehowa zangeheta ya'ami ba danö Miserai, ba mahemolu mbanua, ba oroma khömi lakhömi Yehowa. Noa sa irongo wekökökökömi khö Yehowa. Ba hadia ndra'aga wa khöma kumökökökö ami?" Ba imane na Moze, "Me ibe'e dania khömi Yehowa owi dania ba ömi diwo, ba mahemolu mbanua, ba sabönö kue. Ba me no irongo wekökökökömi Yehowa, hadia sa ndra'aga andre? Tenga khöma mukökökökö ami, tobali sa khö Yehowa." Si manö wombaso ayati daroma li Lowalangi, ba u'owai ndra ama ina fefu, ya'ahowu, Salom. Ama ina talifusö ba khö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso, gasa-gasa we'aso ba mboto ba gulidanö andre, ba moguna khöda palazo, gö, ni'a, nibadu, ni'onukha, ba awö zoguna ni'oguna'ö tanö bö'ö. Awai manö ya'i, ena'ö aboto ba dödöda, böi balazo andrö zokuasoi fa'aurida, irege dania olifu ita haniha ita. Iraono Gizera'eli ba da'e, mokökökökö ira khö Moze. Börö me lö balazora me larugi danö si mate. Me no iheta ira Lowalangi ni'oguna'önia Moze A'aroni ba wangeheta ya'ira ba danö wangosawuyu ba danö Miserai. Ba me larugi danö si mate ba wogamö tanö Gana'ana. Ba lö hadöi balazora. Mokökökökö ira ba da'ö. Ifuli maniasa ira me no laröi danö Miserai safönu nagole. Irege laŵa'ö ba da'a mege, "Sökhi manö na ina mate ndra'aga ena'ö mege ba danö Miserai. Modadaogi ndra'aga ba ngai mbuabua safönu nagole, safönu gösami." Ifuli maniasa ira ba da'ö. Eluahania mena'ö na ta'angeraigö ba na tafaigi gohitö dödö ndraono Gizera'eli andre, he te'osawuyu ira, asala so palazo, asala so gösami, ba lö apa-apa ba dödöra. Börö me ohitö dödöra, fokonia wa'i so gö, so palazo, so gö sagami-ami. Andrö wa ifuli maniasa ira lamane, "Atulö sa lö öhetaga mege ba danö Miserai. Hana no la'osawuyu ndra'aga asala puas-puas ndra'aga göma. Hana wa mi'ohe ndra'aga ba da'e, ba danö si mate andre, ba we'amöi mamunu ya'aga ba wa'olofo." Ohitö dödö ndraono Gizera'eli ha gö, ha balazo, ha soguna ba mboto. Heŵa'ae na te'osawuyu ira samena'ö. Ama ina ba talifusö, so manö niha itehe tobali sawuyu ia ha börö walazo. Na tahalö duma-duma ba na tafaigi, na si mane mena'ö na ba daerah kota, ba ha börö-börö zoguna, ha börö-börö ena'ö tola tebönökhi zoguna, mendrua manö sa'ae na ohitö dödö ena'ö tesöndra zagami-ami, ba lalau merampok. So niha ba managö, möi ia ba nomo zo'omo. Ira alawe ba labali'ö ira pelacur. Latehegö ira ni'osawuyu horö, latehegö ira ni'osawuyu gafökha, asala tesöndra gefe. Asala tebönökhi zomasi-masi dödöra. Da'ö nifotöi latehegö ira ni'osawuyu, ha börö ba wogamö ösi dalura. Börö ba wogamö sami-ami, so manö niha ba ginötö andre lö isöndra folombase. Mohalö-halöŵö manö. Na tola na'i ba lö isöndra femanga. Börö ba wogamö si sökhi gö sagami-ami, irege dania sa'ae lö möi ia ba zi möi niha, lö hadia isöndra folombase, tola manö lö inötönia ba ndraononia ba khö wangambatönia, irege hulö na lö inikmati wa'auri andre. Si mane da'ö ya'ira ama ina, niha si no telögu manö dödö ba falazo, irege wa lö ila inikmati wa'aurinia ba gulidanö andre. Da'ö nifotöi ikuasoi ia soguna khönia, ikuasoi ia ba lazo. Irege lö inikmati wa'auri, lö inikmati wa'ohahau dödö, lö irasoi wa'ohahau dödö. Ira ama ina ba talifusö, fa'ohahau dödö ya'i ba wa'auri andre, ya'ia na tanikmati wa'auri andre. Heŵa'ae ha sederhana wa'aurida, heŵa'ae ha tebönökhi zoguna wangaluida, ba na tanikmati wa'auri andre ba ohahau dödöda. Ba he na tagohi-gohi, ba wogamö sebua, ba wogamö sabölö ami. Ba na lö tanikmati, no arörö manö ita ba da'ö, irege takilaini töragö moroi ba wa'abölöda, tatöragö moroi ba wa'amaraseda, no fagölö ira ya'i da'ö, i'osawuyu ita taluda. I'osawuyu ita okhötada, i'osawuyu ita ohitö dödöda. Ibönökhi zoguna khöda Lowalangi, da tandregegö manö ndrohu-ndrohu nibe'e Lowalangi khöda, fokonia ya'i böi aetu ita mohalöŵö. Lowalangi gohitö dödöda. Faduhu dödöda wa fao awöda Lowalangi. Ba na Lowalangi zi fao khöda, ha sambalö wa i'ila hadia ia ni'oguna'öda, ibe'e gö fangorifi ba wa'aurida. Ba ndraono Gizera'eli börö me Lowalangi mege zangeheta ya'ira göi. No iheta ira ba danö Miserai, ba danö wangosawuyu andre, ba bertanggung jawab Lowalangi ba wame'e soguna khöra, ma ba wame'e ba lazora. Hadia nifalua Lowalangi khöra? Ibe'e atoru moroi yaŵa ba mbanua kue. Ibe'e göra, ibe'e zoguna khöra ba lazora Lowalangi. Awai manö ya'i ibe'e khöra göi huku Lowalangi. Ba wanga'ira roti andrö ma kue andrö nibe'e Lowalangi, lahalö ha irege zi tobönö khöra ma'ökhö. Eluahania böi lahalö töra. Ndrohu-ndrohu zi tobönö ya'i, tola lahalö la'ohe ba nosera ba naha wolombasera. Ba tola lahalö zi tobönö ba zoguna ba wongambatöra zamösana. Ba hiza, me no atoru moroi yaŵa mbanua kue andrö, mahemolu mbanua, ba möi ira lahalö iraono Gizera'eli, ba hiza so zangai soya, ba so göi zangai si tobönö khönia manö. Na tafabaso ofeta misi tou ayati daroma li andre ba ayati si 18 iŵa'ö, ba me lasu'a ba dupa ba lö si töra ba zi no oya manga'i, ba lö göi apö ba zapö fa'oya ni'ozaragö. Ha ndrohu-ndrohu zoguna ö zamösana ni'ozaragöra. Jadi börö wa'akhari-khari dödö mege no ba i'oyaikö wanga'i. Ba so göi mege no igo'ö göi peraturan, ndrohu-ndrohu zi tobönö. Ba hiza hadia zalua? Ba zanga'i oya, ba lö töra sibai khönia. Matohude ia mena'ö, mamena'ö töra wa'abölönia. Ba ba zangai si lö oya-oya göi fa'atoböndrö manö, ba lö göi inamai mo'awöta sibai ia. Da'ö keadilan Lowalangi. Ba hiza sa'atö börö wa'akhari-khari dödö ndraono Gizera'eli. Lawalingagö lö hadöi ö nasa mahemolunia. Ba hulö aombö dödöra nasa ba wa'abölö Lowalangi andrö. Andrö maoso ira ba lahöna. Lahöna ofeta mahemolu. Padahal no iŵa'ö khöra Lowalangi mege ha si tobönö ma'ökhö. Ba hiza hadia zalua? Ba nihönara andrö, mahemolu mbanua mokukuö ba aböu. Da'ö zalua ba niha sangöhöna khönia, sogamö sangöhöna khönia ena'ö ebua, ena'ö töra, ena'ö oya. Hadia zalua? Mokukuö ba aböu. Ama ina ba talifusö ba khö Zo'aya. Ibönökhi zoguna khöda Lowalangi ndrege zi tobönö. Si mane göi nifahaö Yesu ita ba wangandrö Zo'aya, imane, "Be'e öma ma'ökhö andre, si rugi öma ma'ökhö andre. Berikanlah pada kami makanan kami yang secukupnya." Si tobönö khöma. Lö irai i'ajari ita Lowalangi ma Yesu Keriso, be'e öma zi töra si puas-puas ndra'aga. Ibönö ya'i. I'ila zi tobönö khöda Lowalangi, i'ila zoguna khöda sinangea kebutuhan ni'oguna'öda Lowalangi, ba da'ö nibe'enia khöda. Andrö da talau mohalöŵö ndrege zi khamö fa'abölöda. Ba da tatou'ö khö Lowalangi halöŵöda andrö, ha sambalö wa ifahowu'ö Lowalangi. Lö iröi ita Lowalangi. Me no tobali tana khönia ita, ha sambalö wa bertanggung jawab ia ba wa'aurida, ba wamönökhi soguna khöda. Lö duhu wa ilulu manö ita ba wa'anumana, ilulu manö ita ba wa'atebai, ilulu manö ita ba wa'olofo, lö duhu. Asala ita odödögö wa'aurida. Asala isindruhu mamati ita ba khö Zo'aya. Asala isindruhu-ndruhu göi ita odödögö lala halöŵöda ba wa'aurida. Ba ha sambalö wa ifahowu'ö Lowalangi lala halöŵöda andrö. Ba ha sambalö sa'atö wa tebönökhi zoguna khöda ero ma'ökhö. Na ufaigi ndra ama ina fefu ba zi ma'ökhö andre, ba lö hadöi solofo. Ha sambalö wa no tebönökhi. Ba da'ö idania ira ama ina wa tarasoi hulö lö hadöi howuhowu Lowalangi, ba da'ö tarasoi wa hulö ambö mo'amböta börö na ohitö dödöda ebua sibai. Makasuda mena'ö ena'ö wösa töra, ena'ö wösa ebua sibai, ba börö ba wogamö sebua si töra da'ö. Andrö dania wa taŵa'ö ambö, numana, marase. Ya ama ina ba talifusö, he ide-ide ba na tobönö. He ba he göi na oya, ba ha sambalö wa tobönö. Si mane mege no, so zangai soya ba tobönö. So göi zangai si lö oya-oya ba tobönö. Ndrohu-ndrohu howuhowu Lowalangi. Andrö tenga persoalan soal ebua ide-ide wangaluida. Persoalannia i, hewisa ita wangandrö saohagölö, hewisa ita ba wangoguna'ö, ba wamatöfa, ba zoguna khöda fefu ngawalö lala wangaluida. Justru ira ama ina zata'u ita, na abölö oya mangöhöna. Ohitö dödö niha ena'ö fahöna ena'ö ebua. Ba ndraono Gizera'eli mege no mokukuö ba aböu. Ta'ila ba ginötö andre niha segebua kefe, niha segebua okhöta, tola manö tobali famakikonia. Oya ni'era'era dödönia. Ifakabi tödönia, iŵa'ö tola ufalua da'a, tola ufalua da'a. Irege sa'ae dania lö manö tatu na ifalua horö, na ifalua zi lö atulö. Börö iŵa'ö ae so sa'atö gefe. Tola manö alua duma-dumania bapa-bapa, selingkuh ia, ibayar. Iŵa'ö kefe ya'ia andrö ma'ö. Da'ö lua-luania na ohitö dödö wa'afahöna ba wa'oya. Ta'andrö manö saohagölö, ndrohu-ndrohu nibe'e khö Lowalangi. Da talau mohalöŵö ndrohu-ndrohu wa'abölöda. Ha sambalö wa ibönökhi Lowalangi, ibe'e zabölö moguna khöda. He ide-ide, he ebua. Ba na ta'andrö saohagölö, ha sambalö fagölö-gölö wa tobönö. Andrö da ta'ondraligö manö Lowalangi ba wamönökhi soguna khöda. Ya'ia manö duho wa'aurida ba wamönui hadia ni'oguna'öda. Da'ö daroma li Lowalangi, ba ya'itolo ita Lowalangi, mangandrö ita. Khö Zo'aya ya'aga Yesu Keriso ma'andrö sibai saohagölö, faduhu dödöma wa öbönökhi zoguna khöma. Ba wo'ambötama, ba ba da'ö ötuturu lala ba wamönökhi soguna. Faduhu dödöma da'ö So'aya ba ma'olembai ndra'ugö. Andrö mabönökhi ba wa'aurima ba dödöma ngawalö zoguna khöma, ndrohu-ndrohu nibe'eu khöma. Yaduhu.